Азе бищун къварагӀараб жо буго, гьале гьанже азе, азул Иблисуда бараб буго, ав лъимер ругелъулха, дов букӀуна аби, الصبي صبي ولو كان نبيا. Лъимерде лъимер бугилаха абу авараг вугониги. Авараг вукӀинаха гӀужда вахар маса. Лъимас лъимер рачӀун толаралъул. Цин гьелъие тарбия гьечӀунани азул жо кколеб гьечӀо. Гьажакъа лезе бищун къварараб жо азда лъазе кколеб, ислама тарбият. Цинги кваназе лъазе ккола, регизе лъазе ккола, рахъине лъазе ккола, щибаб жо шаргӀалда борцун, шаргӀалда рекъон букӀине ккола, гъолъие куцазе ккола. Цинги мисалалъе босани, аварагасул суннатги цӀунун, гьеб суннат букӀинги лъан, гьеб нахъ рилълъун, къаде кьижанани чи. Ва къаде кьиж суннат буго аварагасул, къайлулатин абулалде. Цо дагьаб къаде кьиж суннат буго, гьаб суннатги лъан, аварагасул нахъе вилълъун, гьагъалъ гӀоло, гьаб аварагасул цӀуниялъул мурадалда кьижарав чиясе содокъалъ гьаб цӀар кирищо. Аварагасул суннат нахъе вилълъун вукӀиналъун гӀоло, кьижун щолар, гьеда къад гьабулеб батал гӀемераб кири. Гьедин жо дос суннат цӀуни. Цинги суннатаб жо щиб бугеб? Масала, гьале кваназе хъимаца кора чуризе ккола. Гьеб жо буго цинги суннат аварагасул. Аварагасул суннат илъан чурила кверал. Кора чурахъанас кора рацӀцӀине бегьуларо. Чангас рихьула лъаларогун, дида гъол рихьулел гӀадан рачӀуна чурла кверал. Нилъеца гъол бихьараб жо гьабула гъоз, гьанже рацӀцӀине ралал цинги гъоза лъаларелъул гъол. ХӀел рачӀа хӀел чай руго. Квананцер чурар кора рацӀцӀунаро. Ладин рахъула, дин тола рацӀцӀунаро кирго. Гьанчи кваналаха, кваналин маца цинги аварагасул кванал рахъар маца кора чуруларо анила, чурини щибха рагьаб цӀункӀун гъорни наха. Гьанже цинги кванахан кван рахъар маца кора чуризе ккола. Чурара квай кванаха рацӀцӀине гъол цинги, рацӀцӀин жоялха. Гъо цинги кванал цебе цӀам кораги чурин гӀодов чӀела бисмиллаги бахъила, гьанже цӀам тӀоцебе цӀамалъун байбихьани кваназе. 70 дару бугин амму, хӀадис буго гьеб. Аварагасул суннат буго гьебги. Цинги гьелеха аварагасул суннат цӀунун, гьадин кванани, гӀемераб гӀибадаталъе цӀар кири щолеб буго. Гьеле гьедин кваналалъун, гьадин кьижалалъун, суннат цӀунизе лъан гьел нахъе ккун гьабиялалъун. Цин кванал хъармац алхӀамдулиллагьги лъун, дугӀаги гьабун, цин кӀалги цӀамги лъун, гьанже кораги чурун, гьанже гъоги рацӀцӀан, гьанже суннат тӀубанаха, гьанже щиб бун гӀаднан гӀадин кванан. Гъодинги кораги чуричӀогун, бисмилла бахъичӀогун, гӀодов кванан цинги цебе херал хӀайван гӀадин букӀинарищха кваналеб. Гьеле, туалеталда инар рукӀина, гьале тӀавги гьечӀогун, хьитги гьечӀогун ин бегьуларо. Суннат буго. ТӀаврул лъезе ккола, туалет унчиял, хӀатӀил хьитги букӀине ккола. Жанив ккун мацин ю абил рагӀаби руго, лъазарилаш инсалацин гъора мадраса малъил аздагъол, жанив ккун мац ккола хӀетӀе бегьил цебе. Туалет ккола хӀетӀе бегьил. КъватӀив вачӀун васин кванар бакӀ босулел цебе. Гьеле суннат буго. Гьелдаса машгьалцин кинани бижу шарала борцун жакъали азийцинги, жакъа сунда ругьун лъаниги гъода инарищха. Жакъа босун шай ругьун, шай, шай. Босун, ази къваран малъизе. Малъизе, уммат малъизе къваран, гьедин бугел къваран. Цин мадрасалда ритӀизе ккела, нилъер гьадаб кӀудиросаб долан вар балахъун, иншаллагь, бачӀунеб хасалихъе. Цинги доб цӀалдосил доб хӀадурлъилаш нилъер. Дора цинги лочи умуца лъимал ритӀизе ккелаха, ле цо Къуръанги лъачӀуни, цинги алхӀамги лъугьунаро, алхӀам буго хехел хӀуби. Цинги гъобги лъазе ккани, доги ккани, Къуръанниги цӀалечӀогун, цинги лъимер тез гьанже бегьилищха? Мухтасараги, Къуръанги цӀалчӀо рес гьечӀого, мухтасараги буго цинги кьучӀу исламалъул. ТавхӀид буго. Гъол цересидасе МухӀаммад Шавун хӀажияс, ГӀабдулвасида, цогидаса Салман ва жагъазда рекӀел лъалан гъо, гьитӀинал цӀалан ухазул. Гьединаб мух Аллагьас тавфикъ гьабиги хас. Киназего.